Reykjavíkurborg sleit samstarfi við verktaka í Ölduselsskóla sem hætti samdægur svo fjarlægði allan öryggisbúnað. 500 börn sátu heima í dag. Ekki var hægt að tryggja öryggi þeirra og skólanum var því lokað. Varnarmálaráðherra Pakistan segir land sitt í stríði við Afganistan. Pakistanski herinn gerði í nótt loftárásir, meðal annars á opinberar byggingar í höfuðborginni Kabúl. Tilboð Icelandair í Ísafjarðarflug á við kostnað við allt annað styrkt flug á landinu, segir samgönguráðherra. Icelandair átti eina tilboðið sem var yfir tvöfalt hærra en kostnaðaráætlun gerði ráð fyrir. Nemendur í Verkmenntaskólanum á Akureyri sitja kennslustundir í gluggalausum kjallara og aðrir úti á bílastæði vegna plássleysis. Mörg hundruð vísað frá verknámi hérlendis á hverju ári. Ný stöðupróf verða lögð fyrir í öllum grunnskólum landsins á næstu vikum. Prófið leggst vel í nemendur í 5. bekk í Melaskóla. Mér líst vel á þetta, bara góða spurningar. Komiði sæl. Reykjavíkurborg sleit samningi við verktaka sem vann að framkvæmdum í Ölduselsskóla fyrirvaralaust á miðvikudag. Skólinn var lokaður í dag þar sem starfsfólk treysti sér ekki til að vinna við þær aðstæður sem sköpuðust. Borgin hefur þegar samið við nýjan verktaka að ljúka verkinu. Það eru engir krakkar hérna í Ölduselsskóla í dag, en foreldrar barna í skólanum fengu póst síðdegis í gær þar sem þeim var tjáð að skólinn yrði lokaður í dag vegna þess að ekki væri hægt að tryggja öryggi nemenda. Eftir að mygla fannst í skólanum í fyrra vor var ráðist í miklar framkvæmdir og verkefnin fóru vaxandi eftir því sem fram leið. Hérna var tekið allar lagnir og út í brunn. Þannig að það er búið að skipta öllu hérna, öllu lagnum undir. Þið sjáu það er búið að rífa úr öllu stofum hérna. Svo búið að rífa hérna inn á baðherbyggi. Það er búið að moka hérna djúpt niður og skipta allar fráveitulagnir. Þetta var kaffistofukennara. Og það er búið að breyta því núna í 2 kennslustofur. Það var svo í fyrradag sem Reykjavíkurborg sleit samstarfi við verktakann HH Hús sem hætti samdægurs og fjarlægði í framhaldinu girðingar og annan öryggisbúnað. Það sem var verst í því öllu saman að upplýsingagjöfin var ekki nægilega góð og fólk var ekki nægilega upplýst hvað er í forvarninu og eðlilega við það skapast mikil óvissa. Fundurinn fór fram í viðvist kennara sem voru inn á kennarastofu sem var mjög óheppilegt og skildu þau eðlilega eftir bara með stór spurningamerki hvað værum að vera. Það var mjög óheppilegt. Það svona málunum hefði verið fyrir komið þannig móta. Hvað var það svona sem helst steytti á varðandi þennan framkvæmdaraðila? Meðal annars þetta að hér voru ekki rétt menntaðir aðilar í réttum störfum og þá voru komið upp hérna eftir mínum bestu upplýsingum atriði sem að var búið að benda á oftar en einu sinni og tvisvar sem að ekki var brugðist nægilega vel við og það endaði í því að við sáum okkur ekki fært að halda áfram þessu samningssambandi við viðkomandi. Starfsmenn Ölduselsskóla sendu frá sér ályktun þar sem þeir sögðust ekki treysta sér til að vinna við þessar aðstæður sem þeir telja hættulegar og heilsuspillandi. Starfsfólk lýsti einnig áhyggjum af að þegar öryggisbúnaður var fjarlægður hefðu myglugró og önnur heilsuspillandi efni mögulega getað dreift sér skólann. Eftir mínum bestu upplýsingum þá var búið að fjarlægja allt mygluskemmt efni og þetta er fyrst og síðast framkvæmdarík sem fer hér Til stendur að skólastarf hefjist á ný á mánudag. Lögmaður HH Hús verktaka segir að verkslit Reykjavíkurborgar hafi verið gjörsamlega að ófyrir synju. Þegar litið sé til fundargerða verkefnið verði ekki séð að það verði réttmætt með neinum hætti að slíta samstarfinu og víkja þeim af verkstað. Þetta muni óhjákvæmlega tefja verklok. Verktakinn hyggist leita réttar síns og krefjast skaðabóta. Át í heim. Átök milli Pakistans og Afganistans hafa stigmagnast síðasta sólarhring. Ríkin hafa gert árásir hvort á annars og fregnir hafa borist að almennir borgarar hafi verið drepnir. Ástandið á landamærum ríkjanna hefur verið eldfimt og þau hafa gert árásir á báða bóga. Stjórnvöld í Pakistan saka Talibanastjórnina í Afganistan að veita vopnuðum hópum skjól. Þeir geri síðan árásir á Pakistan.
Að sama skapi saka Talibanar her Pakistans að dreifa falsupplýsingum og hýsa ISIS-liða. Varnarmálaráðherra Pakistans hefur lýst yfir allsherjar stríði milli ríkjanna. موږ د تورخم اوسیدونکي شپې په 11 بجې باندې چې جنگ شروع شو د پاکستان او د افغانستان له خوا نه پوه شوې نو ماشومان زنانه ټول په نیمه شپه راوتلي پوه شولې مالونه هر شی نیمه هغلته پاتې دي او ماشومان او زنانه تر اوسه پر یو له بل سره ورک دي پوه شولې. Talibanar gerðu árás á landamærastöðvar Pakistans í gær og voru þær sagðar andsvar við fyrri árásum Pakistana. Átök Pakistans og Afganistans hafa helst verið við landamærin sem eru rúmlega 2600 km löng. Í nótt gerði her Pakistans árásir nokkuð langt inn í Afganistan, meðal annars á opinberar byggingar í höfuðborginni Kabúl. Herir þessara tveggja ríkja þykja ólíkir margt. Her Pakistans nokkuð stór og skipulagður og búinn kjarnorkuvopnum. En Talibanar á annað borð verða ofta að reiða sig á gömul skotvörn, til dæmis frá fyrri valdhöfum, Sovétríkjum eða Bandaríkjum, eða þau vopn sem bjóðast á svörtum markaði. Þeir beita líka óhefðbundnari aðferðum, til dæmis sjálfsmorðsprengjuárásum og þykja mjög góðir í skæruhernaði. Ef illa fer mætast við tveir afar ólíkir herir. Árásir Pakistana og Afganistan eru þær mestu síðan Talibanar náðu völdum 2021. Pakistanar segja að þeir hafi drepið 274 Talibana síðan í gær og sært 400. Talibanar segjast hafa drepið 55 pakistanska hermenn. Þá saka Talibanar her Pakistans að hafa sært og drepið almenna borgara. Íbúar í þessu þorpi í Pakistan, nálægt landamærunum að Afganistan, mátu í dag skemmdir eftir árásir. Aftur hingað heim. Fjármálaráðherra boðar aðgerðir gegn þrálátri verðbólgu á næstu dögum. Fram til þessa hafa forystumenn ríkisstjórnarinnar sagt að ekki stæði til að boða sértækar aðgerðir gegn verðbólgu, en eftir að hún reyndist langt yfir væntingum þriðja mánuðin í röð hefur tónninn breyst. Verðbólga í febrúar var 5,2%. Það sem erfitt að horfast í augu við að það ennþá verulegu verðbólguþrýstingur á breiðum grunni og það kallar á viðbrögð. Hvaða viðbrögð? Við erum að vinna þessar tillögur, við þurfum líka að ræða þær við aðila vinnumarkaðarins en viðbrögð verða að koma. Þessi árangur ekki svo sem ég vilja sjá. Viðbrögðin okkar voru auðvitað að grípa fastar í taumana með meira aðhaldi í fjármálum ríkisins, stuðla hallaleysi ríkisfjárlagana sem umverulega það sem við getum gert til þess að styðja þessa vegferð. En það ekki að duga og þá þurfum við bara að skoða fleiri lausnir. Í annað brottfarar stöð fyrir vistun útlendinga mun létta verulega á fangelsunum að mati dómsmálaráðherra. Óvíst hvenær stöðin verður opnuð. Við erum sannarlega í aðgerðum og eitt af stóru svörunum þar að geta opnað brottfarastöð. Því við erum að vista mjög marga í fangelsum landsins sem sitja í gæsluvarðhaldi án þess þó að hafa nokkuð til saka unnið. Og þar á ráðherra við útlendinga sem í gæsluvarðhaldi meðan þeir bíða flutnings úr landi og þeir verða þá vistar í fyrirhugaðri brottfarastöð sem óvíst hvenær verður opnuð. Á 800 voru boðunarlista fangelsismálastofnunar áramótin og biðu þar fullnustu refsingar. Reyndar fjórðungur þeirra farin úr landi. Síðustu 2 ár hafa hátt í 200 fangelsisrefsingar fyrnst vegna þess að fangar komust ekki í afplánun. Dómsmálaráðherra segir mikilvægt að bregðast hratt við og kynnir á næstu dögum frumvarp brottvísun erlendra fanga með lítil tengsl við landið. Að þeim verði fyrr brottvísað úr landi. Þá til skoðunar að erlendir fangar verði fluttir í fangelsi í sínum heimalöndum. Við erum í samskiptum núna við lönd eins og Spán og Pólland það að fangar afpláni í sínu heimaríki. Ráðherra segir að samsetning hópsins hafi breyst mikið á undanförnum árum. Og mikið af föngum sem eru með engin tengsl við landið og eiga einfaldlega ekki að vera hérna. Þannig að við ætlum að koma þessum mönnum úr landi. Samgönguráðherra segir tilboð Icelandair í Ísafjarðarflug áhyggjuefni. Félagið átti eina tilboðið í útboði Vegagerðarinnar. Hvað skýrir þennan mikla mun?
Við veitum það ekki, við gerum leggjum fram tilboð með af okkar forsendur. Bogi vísar í reynslu félagsins af flugleiðinni. Hann hefur ekki innsýn í útreikninga að baki áætlun vegagerðarinnar en segir fjárfestingar þörf í þeim vélum sem fari á Ísafjörð og að taka þurfi tillit til áhættu varðandi þróun á gengi og eldsneytisverði yfir 4 ára samningstímabilið. Já, það væri talsvert tap af reksturunum með þetta, með af okkar forsendur og okkar reynslu. Hann bendir á að félagið hafi verið búið að gefa það út að flug til Ísafjarðar stæði ekki undir sér á markaðslegum forsendum og að til hefði staðið að leggja þjónustuna niður. Aðspurður segir Bogi tilboðið ekki gera ráð fyrir breytingum á miðaverði. Við erum í rekstri og þurfum að gera svona hluti, horfa á að skapa virði fyrir okkar hluthafa og erum að horfa á þannig við. Já, mér finnst þetta tilboð ákveð ágefni. Þetta er langt yfir það sem gert var ráð fyrir. Vegagerðin gerir ráð fyrir 1,3 milljörðum, þetta eru 3,5 milljarðar hérna, sem er svipað og allt annað styrkt flug í landinu. Þegar Icelandair tilkynnti að félagið hygðist hætta áætlunarflugi á Ísafjörð, sagði Eyjólfur að allt yrði gert til að halda því áfram. Hann segir ljóst að samkeppni skorti í geiranum. Þetta er greinilega algjör fákeppnismarkaður og mjög leitt að það sé bara eitt tilboð. Og það sýnir stöðuna á flugi hér í landinu. Sé líklegt að þessu tilboð verði tekið? Við erum bara að skoða þetta, það er allt upp á borðinu. Til stendur að reisa 3 metra háa girðingu utan meðferðarheimilið Stuðla og breyta húsinu töluvert. Þar verður einungis neyðarvistun, gæsluvarðhald og afplánun ungmenna. Stefnt er á að opna meðferðarheimili í Gunnarsholti á Suðurlandi á næstu vikum. Miklar breytingar eru fyrirhugaðar á Stuðlum samkvæmt upplýsingum frá mennta- og barnamálaráðuneytinu. Ríflega milljarður fer í endurbætur á húsinu. Reist verður alltaf 3 metra há girðing utan húsið og lóðinni skipt upp í skýrt afmörkuð útisvæði. Að loknum breytingum verður þar eingöngu neyðarvistun, afplánun og gæsluvarðhald fyrir 13 til 14 unglinga í einu. Þak húsins verður hækkað, gangar breikkaðir og húsið hólfað niður til þess að hægt verði að aðgreina börn betur. Áætluð verklok eru í enda þessa árs. Meðferðarheimili fyrir drengi í Gunnarsholti sem beðið hefur verið eftir í meira en ár ætti að vera tilbúið á næstu dögum. Ráðast þurfti í miklar endurbætur á húsnæðinu en framkvæmdir töfðust meðal annars eftir að asbest fannst í byggingunni. Loka úttekt á húsnæðinu stendur yfir. Eftir það getur Barna- og fjölskyldustofa innréttað húsið. Og loks hillir undir að framkvæmdir geti hafist við byggingu meðferðarheimilis í Garðabæ en skrifað var undir viljayfirlýsingu það í lok árs 2018. Verkmenntaskólinn á Akureyri þarf að vísa helmingi umsækjenda iðnnám frá þar sem skólinn annar ekki eftirspurn. Skólameistarinn segir vonbrigði að fá ekki skýr svör hvenær ný bygging rísi við skólann. Tæplega 800 komust ekki í það iðnnám sem þeir vildu hér á landi á liðnu ári. Í gluggalausum kjallara á Akureyri sitja rafvirkjar og píparar framtíðarinnar og stunda sitt nám. Færri komast að en vilja. Var ætlunin að hafa þetta sem kennslustofur? Nei, þetta er bara partur af kjallara, lagnarými og geymslur. Þetta er ekki eini staðurinn sem kennslan í kjallara, það er eitthvað meira hérna? Já, það er nú svolítið meira hér. Það má nú kannski segja það er hérna. Hér erum við stödd í rýminu sem við kennum pípulagnir. Húsakosturnar allra verknámsgreina í VFMA löngu sprungin. Þessir nemar í byggingaiðn eyða talsverðum hluta síns náms á bílastæðinu því aðstaða til að byggja innanhúss of lítil. Það er ekkert gott að vera með svona bílastæði. Bara innkeyrslan og allt þetta er ekkert gott. Hér fer allt of mikil tími í að moka sandbera og þótt að við viljum kannski vera að þjálfa nemendur við raunverulegar aðstæður og þá er kannski full mikið af því góða að menn gerir hér lítið annað en að moka hálkubera í staðinn fyrir að vera að vinna inn í húsum. Í Bifvélavirkjun hver fermetri nýttur en aðeins hægt að vinna 2 bílum inni í einu. Það er kannski tekið inn í þetta nám á 2-3 ára fresti, eins og á þessum margarara greinar, eins og rafeindavirkjun og matreiðslu og pípulagnir og múriðin, bara einfalda vegna þess að það er ekki pláss til þess að vera með nema 1 OP í hverjum tím.
Í maí 2024 undirritaði þáverandi ráðherra menntamála samning 1500 fermetra stækkun á verknámsaðstöðu skólans. Þá samþykktu ríki og sveitarfélög að fjármagna verkið. Stækkunin var hluti af átaki stjórnvalda til að efla iðnnám. Alls ætti að byggja 12.000 fermetra, þá einnig við menntaskólan á Ísafirði, Fjölbrautaskóla Suðurnesja og Fjölbrautaskóla Norðurlands vestra. Skólameistarar þessara skóla funduðu í ráðuneytinu á dögunum, þar sem húsnæðisvandi skólanna var ítrekkaður. Búið að hanna byggingu við VFMA en óvíst hvenær hún rís. Það var ákveðin vonbrigði, það var ekkert skýrt hvenar, hvort eða, það verður byggt en við vitum ekki hvenar. Yfir í annað, Landspítalinn fær 25 milljóna króna styrk til að meta þjónustu þörf einstaklinga sem voru vistaðir sem fósturbörn í Bakkakoti. Þá verður þeim veittur sálrænn stuðningur til að takast á við minningar þungbara reynslu þeirra í bernsku. Kristrún Frostadóttir, forsætisráðherra, fundaði með 3 af 9 mönnum sem sendu stjórnvöldum kröfu bætur og rannsókn á starfsemi Bakkakots í byrjun mánaðar. Mennirnir eru núna orðnir hátt í 30 talsins. Kröfur í þrotabú flugfélagsins Play nema 21 milljarði króna. Fyrsti skiptafundur þrotabúsins var haldinn á Hilton Hótel í Reykjavík í dag. Arnar Þór Stefánsson, skiptastjóri, gerir ráð fyrir að nokkur ár taki að gera upp þrotabúið, enda viðbúið að einhver mál endi fyrir dómi. Nokkur 100 milljónir króna eru í búinu og það verk skiptastjóra að hámarka eignir búsins. Arnar Þór segir ólíklegt að nokkuð fáist upp í forgangskröfur, en nú þegar hafa launakröfur starfsfólks upp á 1,1 milljarð króna verið samþykktar, enda teljast launakröfur til forgangskrafna. Á næstu vikum verða lögð fyrir stöðu og framvindu próf í öllum grunnskólum landsins. Markmið prófana að fá betri sýn á stöðu hvers og eins og kerfisins í heild. Prófið leggst vel í krakkana í 5. SE í Melaskóla sem voru að æfa sig þegar Fréttastofa leit við. Ok, krakkar, það sem við ætlum að gera núna er að æfa okkur aðeins fyrir prófið sem að þið takið núna í mars. Muni, ég var aðeins búin að minnast á þetta við ykkur. Við ætlum að taka könnunarpróf þar sem að við erum að kanna stöðuna ykkar í stærðfræði og lesskilningi. Krakkar í 4. til 10. bekk munu þreyta prófin sem eru rafræn. Þau eru náttúrulega bara á þeim aldri, þau hafa aldrei tekið svona próf. Og það að taka próf á tölvu er líka alveg pínu skrítið. Það er ákveðin kunst að taka svona próf, þannig að það er kannski líka eitthvað sem við erum svolítið búin að vera þurfa að kynna fyrir þeim. Hvernig gengur ykkur að undirbúa fyrir þetta próf? Bara vel. Hvað finnst ykkur svona erfiðast? Ég veit það ekki alveg. Kannski bara komast inn í þetta eitthvað. Ertu spenntur fyrir þessu prófi? Já, frekar. Finnst þið spurningandi sem þarna eru eitthvað svona svipar því sem þið eru búin að vera að æfa ykkur í hérna í skólanum? Sum, ekki öll. Einkunnirnar munu liggja fyrir í maí og eru í prósentum, sem er nýlunda þar sem bókstafabil hafa verið ráðandi síðustu árin. Ertu spennt að sjá hvað þú færð? Já, mjög. Hvað heldur þú fáir? Veit það ekki. Mér líst vel á þetta. Bara góða spurningar. Ætlar að undirbúa eitthvað sérstaklega? Ég veit það ekki. Ég held sé bara góð í flestu. Ertu spennt að fá að vita hvað niðurstöðu þú færð? Já. Prófaglöggin er 4 vikur, þannig að þau byrja núna á mánudaginn í næstu viku og hægt að taka prófin á þessu 4 vikna tímabili. Er þetta einhvers konar ígildi samræmdu prófana sem voru í ráði fyrir? Þetta er þetta töluvert annað. Áherslan núna er að vera með þetta símat, þannig að sé hægt að fylgjast með stöðunni og líka hvernig framvindan er. Þá verður hægt að greina betur hvaða börn þurfa á aukinni aðstoð að halda og finna þau sem þurfa meiri áskoranir. Er þetta próf líka til að bera saman skóla eða landshluta, hverfi? Já, einmitt. Það er kannski svona fegurðin í þessu. Þetta eru við fyrst og fremst að skoða framvindu hjá hverju einu barni. En síðan erum við alltaf með samanburðin við landsmeðaltal. Við erum að fá miklar upplýsingar og foreldrar fá sent inn á Ísland.is niðurstöðurnar úr prófunum og auðvitað skólayfirvöld og ríkið að sjá hvernig menntakerfinu framvindur. En munið þið grípa inn í eða menntamálayfirvöld ef að þið sjáið að það er eitthvað mikill munur, einhver skólar eru að standa sem mun verri en aðrir? Við þetta munum vilja vera með stuðning og sjá bara hvernig við getum stutt kennara í sínu starfi. Það er til einskis að mæla ef við ætlum ekki að nýta niðurstöðurnar til þess
að þetta okkur gangi betur. Út í heim, þing Austurríkis samþykkti í vikunni lög að merkja þurfi matvörur sérstaklega þegar innihaldið hefur verið minnkað en verðið ekki lækkað. Verslunareigendur sem ekki fara eftir þessum eiga yfir höfði sér sekt. Með lögunum ætlunin að berjast gegn því sem á ensku kallað shrinkflation eða vöruskerðing. Það þegar framleiðendur minnka vöru en seljana á sama verði eða jafnvel á hærra verði en áður. Frá og með 1. apríl þarf að merkja vörur sérstaklega í 60 daga ef þær hafa verið minnkaðar en verðið ekki lækkað að sama skapi. Viðurlög eru sektir að upphæð sem jafngildir alltaf 2 milljónum íslenskra króna. Joghurt, för dem så viel. Ich finde, das ist eine Frechheit, weil man sieht es ja nicht. Für die Leute generell und für Ältere überhaupt. Ein Horror. Die Preise so hoch und kaum was drinnen. Í sumum verslunum þegar byrjað að merkja vörur sem framleiðendur hafa minnkað en eru samt seldar á sama verði og áður. Es war bis letzte Woche ein Produkt, es ist diese Woche 3 Produkte. Wie es sich dann auswirkt, weiß ich nicht. Ich denke schon, dass das eine gewisse Wirkung hat, auch bei den Herstellern zu sagen, ich glaube, ausgeschildert wollen wir nicht werden. Ja, in Ordnung, dass das gekennzeichnet wird, ja. Yfir allt annað. Snjókarl sem stendur við heimilið í bænum Shirley í Massachusetts í Bandaríkjunum orðinn vinsælt myndefni vegfarenda. En það þetta engin venjulegur snjókarl, hann 6 metrar á hæð. Þetta í annað sinn sem húsbóndinn á heimilinu gerir risavaxinn snjókarl og þessi hefur fengið nafnið Parker eftir götunni sem hann stendur við. Hatturinn gerður úr ruslatunum og hendurnar úr löngum trjágreinum. Hinn skælbrosandi Parker fer ekki fram hjá neinum sem á leið hjá. They always are out taking pictures, smiling, kind of like these people are right now. How does he get up here? So the back is less appealing to the eye, but he uses a big extension ladder and he climbs all the way up and then he can fiddle with the lights or fiddle with the eyes, fiddle with the ears. If this Frosty came alive, it might be a nightmare. Yeah, I could see that happening too. Gáum þóttu veðurs, minnkandi vindur og úrkoma í kvöld og nótt, suðvestlæg eða breytileg átt 3 til 8 metrar á sekundu á morgun og stöku él vestan til en annars bjart með köflum. Það hlýnar í veðri og hiti verður í kringum frostmark yfir hádaginn. Við förum nánar yfir þetta eftir íþróttafréttir. Karlalandslið Íslands í körfubolta tekst á við Litáin í Laugardalshöll eftir örfá andartök. Leikurinn í undankeppni HM 2027 og sýndur beint á RÚV 2. ÍR komst í gærkvöldi í úrslitaleik bikarkeppni karla í handbolta í fyrsta sinn í 12 ár eftir æsispennandi leik gegn KA. Í úrslitum mætir ÍR Haugum, liðinu sem sigraði þá í úrslitunum fyrir 12 árum. Ég bara mjög spenntur fyrir laugardeginum. Og Valur og Haukar mætast í úrslitaleik kvenna á morgun, en saman eru liðin handhafar allra titlana í íslenskum kvennahandbolta. Íþróttir hér rétt handan hornsins. Reyfum þá upp það sem var helst í fréttum. Reykjavíkurborg sleit samstarfi við verktaki á Öldusölskóla sem hætti samdægur svo fjarlægði allan öryggisbúnað. 500 börn sátu heima í dag því ekki var hægt að tryggja öryggi þeirra og skólanum var lokað. Varnarmálaráðherra Pakistan segir land sitt í stríði við Afganistan. Pakistanski herinn gerði í nótt loftárásir meðal annars á opinbera byggingar í höfuðborginni Kabúl. Tilboð Icelandair í Ísafjarðarflug á við kostnað við allt annað styrt flug á landinu, segir samgönguráðherra. Icelandair átti eina tilboðið sem yfir 2-falt hærra en kostnaðaráætlun gerði ráð fyrir. Nemendur í verkmenntaskólanum á Akureyri sitja kennslustundir í gluggalausum kjallara og aðrir út á bílastæði vegna plássleysis. Mörg hundruð vísað frá verknámi hérlendis á hverju ári. Ný stöðupróf verða lögð fyrir í öllum grunnskólum landsins á næstu vikum. Prófið leggst vel í nemendur í 5. bekk í Melaskóla. Mér líst vel á þetta, bara góða spurningar. Þá kom að lokum hjá okkur í dag. Fréttir verða auðvitað áfram sagðar í útvarpi og vefnum í kvöld og í nótt. Takk fyrir samfylgdina, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Laundóttirinn, Nepo Baby, þegar Emma kemst að því að hún erfingi eins helsta auðkýfings í Noregi, gjörbreytist líf hennar.
Mamma og pappi voru orðnir amerískir ríkisborgarar, þó þessi bæði íslensk og voru bæði íslensk. Þannig að ég get orðið forseti. Vikan með Gísla Marteini. Gísli Marteinn fær til sín góða gesti og fer yfir helstu atburði vikunnar. Brakandi fersk tónlist kemur landsmönnum í helgastemninguna. Ljósmóðurinn Call the Midwife. Þættirnir eru byggðir á sannsögulegum heimildum ljósmæður og skjólstæðinga þeirra í fátækrahverfi í Austurborg London á 7. áratugnum. Pókerprinsessan, myndin segir frá bandarísku skíðakoninni Molly Bloom sem var eftirlýst af bandarísku alríkislögreglunni fyrir að skipuleggja og halda utan ólögleg pókerkvöld fyrir útvalda milljónamæringa. Það ekkert smáverkefni sem býður íslenska kvennalagsliðsins í fótbolta í undankeppni heimsmeistaramótsins. Stelpurnar okkar sækja ríkjandi meistara Spánar heim. Spánn Ísland, þriðjudaginn 3. mars klukkan 18, stofan frá 17:20 á RÚV. Kristall. Það sést. Sveinsson með dauðafæri fyrir hans, komar fyrir og breytt! Áfram Ísland, hvar sem í heiminum. Icelandair. Á morgun laugardag komið að úrslitastundu í Powerade-bikarnum í handbolta. Haukar og Valur mætast í úrslitaleik kvenna klukkan 3 á RÚV og karlamegin mætast Haukar og ÍR klukkan 6 á RÚV 2. Úrslitaleikir Powerade-bikarsins í handbolta í beinni á RÚV.